Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS 17 op Plattdüütsch op de Porta Westfalica 3.1. Ja, ik bün jüst mit 'n Mähstreier op 'n Weg na Feldnummer, oder nee, nich Feldnummer, Slagnummer 43. So. Ik weet nu, dat vele dat op 'n Sack geiht, aver ik gah hier jetzt weer de Strecke infohren. Aver ik will eerst mal kieken, of ik dor nich al een infohren hebb. Ik hebb al so vele. 46. 6 Meter. 8. Hier 9 Meter. Un mien Mähstreier hett doch ok 9 Meter. Also, dat will ik doch nu mal weten hier. Nee. Oh, Harm, du büst en Vullpfosten. So. Also. Dack. Automatisch. 15 Meter hett de. Schade, dat weer ok ja to eenfach ween. Na ja, denn sünd eerstmal de 15 Meter hier dran. So. So is goot. Wo heff ik dat hier mit? Ah, dat geiht, dat kann ik hier so anfangen. Dor bruuk ik nich extra. So. Da, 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 da. Also, ik mutt even de Dings dor. Wull ik seggen, wieso? So, na achtern. So, fangt wi hier mal an, denn kriegt wi ok alles mit, wa? Hier, genau. Opmaken dat Ding. Un Heidewitzka. 15 Meter. Un ik dach, de Mähstreier harr bloots 9 Meter. Kumm her, geihst du nich gauer? Kiek, dat wüss ik doch. Dat dat mit di ok flotter geiht. Oh, de Slag is ok groot. Aver ik glööv, ik sall woll genoog hebben. So. Den ollen Fleger dor achtern, den wull ik ok woll geern losworden. Aver wat sall ik maken? Ofscheten kann ik nich eenfach so. Wenn ik nu nich genoog hebb, dat weet ik al, wat ik maak. Denn laat ik, denn teken ik dat wedder op un fohr na Hoff un dor weer laden. Mal kieken, of he denn naher ok automatisch laden deit, du. Nee, aver ik glööv nich, dat dat funktioneert. 80. Dat geiht nich, dat reicht nich. Dor schient de Mähdrescher, de mutt ok stoppen, wenn man von den Slag affohrt. So as bi de Gülle ok, ja. Dor gifft ok ja all disse Sprayer-Add-on. Villicht kunn dat mal een för Mess un un disse hier Düngeerde maken hier, wo heet dat noch? Kompost, genau. Ah, kummt fast hen. Oh, dor sünd noch Röven drin. Oh, ik heff doch en ganz dummet Geföhl. Oder dat langt. Maak, dat dat langt. So. Ja, dat langt. Sauber. Wat ik hier denn as nächstes drup platt, weet ik ok noch nich. Ik heff noch so veel in'n Moment. Wenn hier glieks de Hölper drup an Arbeiden is, denn Oder ik mutt sehn, of ik den Hölper denn noch en Hölper in't Getriede krieg. Dat weet ik noch nich. So. Dat is sogor half 11. Ik wull egentlich al lang an Rövenschlegeln wesen. Dat ik dat Gröntüüg afklöppelt krieg. Un rüm. Sauber, dat langt. Un ik harr dacht, ik mutt Ik mutt noch 'ne Tour holen, aver dat passt. Hier, dat hier dor achter, dat vör vörne, wat man dor sücht hier. Dat een Deel riep is un een Deel noch gröön. Dat mutt man ok irgendwie versöken oftoschaffen, finn ik. Oh Mann, is dat. Ik seh dat woll kamen, ik kumm vandaag nich in de Rööv. Ik mutt ok noch mit de Düngerspritze los eerst. Kann ik vergeten. Ik wull ja noch utproberen, sonst seh ik ja immer, dat de Offöhrer na'n Döscher henfohrt un oftanken deit. Ik wull dat umgekehrt maken. De Döscher un in dissen Moment de Rövenroder na de Offöhrer henfohrt. Wiel de sonst ok doch gewaltig in de Quere kummt. Och Gott, ey. Nu heff ik al so wenig un nu fohr ik ok noch Schiet bi'nanner. Nu is dor weer en Riesenlock in. Doch, wat is, also. Dat is blööd, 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 blööd. Is vun een so 'ne Kante över. Aha, ik heff 15 %. Jo, langt hier, aver wie? Fertig. Halleluja. Weet ji wat, den Rest hier. Dat nächste Mal do ik eerstmal de Koppennen hier eenmal op un daal. So. Dat de weet, dat de ophören mutt. Un dat de Strecke to Enn is. So, dat weer 't. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo 't wieder geiht, denn schaut jo oder denn kiekt jo bitte den nächsten Deel an. Ik weet noch gor nich, wat ik denn maak. Aver dat seht wi denn ja. So, bit dahen. Winke.